Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri arasında bir savaş mı başladı? 30 Aralık 2025 gecesi Yemen'in doğusundaki Mukalla limanına yanaşan bir gemiden indirilen askeri konvoy Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri tarafından hedef alındı. Bombalanan konvoy ne Husilere aitti ne de İran bağlantılı bir gruba. Hedef alınan mühimmat kağıt üzerinde Suudi Arabistan'ın en yakın müttefiki, stratejik ortağı ve Körfez'deki kardeşi olarak görülen Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı unsurlar tarafından sevk ediliyordu. Yani Riyad ilk kez açık biçimde Abu Dhabi'nin sahadaki çıkarlarına doğrudan darbe vurmuştu. Yıllar boyunca bu ikili asla ayrılmazdı. Hatta 2015-2020 yılları arasında Türkiye'ye karşı nasıl birlik olduklarını bile defalarca gördük. Aslında sadece Türkiye'ye karşı değil, her konuda birlikte hareket ediyorlardı. Aralarından su sızmıyordu. Şimdi doğrudan birbirlerini vuracak hale geldiler. Peki neden? Bu değişim nasıl yaşandı? Veliaht prensler Selman ve Zayed nasıl kanlı bıçaklı oldu? Bugün hızlıca bu soruları cevaplayalım. Suudi Arabistan'da Kral Selman 2015'te tahta çıktığında oğlu Muhammed Bin Selman çok genç bir savunma bakanıydı. Batı'da toy olarak görülüyordu. Aynı dönemde Abu Dhabi'nin fiili lideri olan Muhammed Bin Zayed ise bambaşka bir konumdaydı. Arap Baharı sonrası bölgenin en etkili güvenlik mimarlarından biri haline gelmişti. Libya'dan Mısır'a, Yemen'den Washington'a uzanan bir ağ kurmuş, özellikle Pentagon ve Amerikan istihbarat çevreleriyle derin bağlar geliştirmişti. İşte o güçlü Zayed, Selman'ın akıl hocası olarak görülmeye başlandı. Genç Suudi prensin Washington'da kabul görmesini sağlayan isim Zayed'ti. Yani Riyad günden güne yükseliyordu ama mimari olarak Zayed görülüyordu. Bu yakınlık 2018'de de resmileşti. İki ülke kararlılık stratejisi adı altında dev bir ortaklık paketi açıkladı. Ortak askeri tatbikatlar, istihbarat paylaşımı, 44 büyük ekonomik ve güvenlik projesi ve tek sesli bir bölgesel politika hedefleniyordu. Katar'a uygulanan abluka, İran'a karşı sert söylem ve Müslüman kardeşlere karşı yürütülen bölgesel mücadele bu ittifakın omurgasını oluşturuyordu. Yemen Savaşı da bu dönemde iki ülkenin ortak vitriniydi. Kararlılık Fırtınası adı verilen operasyonla dışarıdan bakıldığında Körfez'de kırılmaz bir blok oluşmuş gibi görünüyordu. Tabii güç dengeleri durağan değildir. Selman hızla içeride rakiplerini tasfiye etti. Ordunun kontrolünü ele aldı. Milyarlarca dolarlık fonları tek merkezde topladı. Selman artık sadece bir öğrenci değil, kendi oyununu kurmak isteyen bir lidere dönmeye çalışıyordu. Tabi bölgenin doğal büyüğü olan Suudi Arabistan küçük ama çevik ortağının gölgesinde kalmayı kabul edemezdi ve yavaş yavaş ilişkilerde soğuma başladı. İlk kırılma ekonomide yaşandı. Çünkü iki ülke aynı anda aynı rolü oynamaya karar verdi. Orta Doğu'nun ticaret, finans ve lojistik merkezi olmak. Muhammed Bin Selman'ın Vizyon 2030 projesi Suudi Arabistan'ı küresel bir iş ve yatırım merkezine dönüştürmeyi hedefliyordu. Riyad, Dubai'nin, Doha'nın oynadığı rolü tek çatı altında toplamak istiyordu. Finans merkezleri, teknoloji vadileri, turizm mega projeleri ve küresel şirketlerin bölgesel merkezleri artık Suudi Arabistan'a taşınmalıydı. Bu hamle Zayed'i çok rahatsız etti. Çünkü 10 yıllardır Orta Doğu'nun bankacılık, ticaret, havacılık ve serbest bölge ağı Dubai üzerine kuruluydu. Riyad'ın büyümesi doğrudan Abu Dhabi'nin pastasından pay almak, hatta pastayı ele geçirmek demekti. 2021'de Suudi Arabistan son derece sert bir hamle yaptı. Bölgesel merkezi Suudi Arabistan'da olmayan şirketlerle devlet işi yapmayacağız kararı aldılar. Yüzlerce çok uluslu şirket kamu ihalelerini ve dev projeleri kaybetmemek için bölgesel merkezlerini Riyad'a taşımaya başladı. Birleşik Arap Emirlikleri ise yeni kurumsal merkez yatırımlarında ciddi kayıplar yaşadı. İşte bu noktada iki ülke arasındaki ilişki kardeşlikten çıkıp açık bir rekabete dönüştü. Bahsettiğimiz ekonomik rekabet kaçınılmaz olarak enerji politikalarına da yansıdı. Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki gerilim OPEC masasında açık bir bilek güreşine dönüştü. Suudi Arabistan'ın pozisyonu netti. Selman, NEOM gibi devasa şehir projelerini, The Line gibi milyarlarca dolarlık fütüristik yatırımları finanse etmek için yüksek petrol gelirlerine ihtiyaç duyuyordu. Riyad bu yüzden üretimin kısılmasını ve fiyatların mümkün olduğunca yukarıda tutulmasını istiyordu. Zayed ise petrol çağının önümüzdeki 10 yıllarda hızla kapanacağını görüyor ve rezervleri yerde tutmanın bir risk olduğunu hesaplıyordu. Onların stratejisi
mümkün olduğunca çok petrolü mümkün olduğunca hızlı şekilde satmak ve bu parayı teknoloji, altyapı ve küresel yatırımlara dönüştürmekti. Bu iki yaklaşım OPEC toplantılarını bir uzlaşma masası olmaktan çıkarıp bir mücadele alanına dönüştürdü. Bir orta yol bulamadılar. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki bütün bu ekonomik ve enerji temelli gerilimlerin sahaya yansıdığı yerde Yemen oldu. Çünkü Yemen sadece bir iç savaş alanı değil, Körfez'deki güç mücadelesinin jeopolitik kilidiydi. 2019'da Birleşik Arap Emirlikleri Yemen'den resmi askerlerini çekti. Sahayı terk etmedi. Sadece oyun tarzını değiştirdi. Ardında Güney Geçiş Konseyi olarak bilinen iyi silahlandırılmış, eğitimli ve tamamen Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı bir yerel güç bıraktı. Bu yapının hedefi yalnızca Husilerle savaşmak değildi. Amaç Yemen'in güneyini fiilen koparmak ve Aden merkezli yeni bir devlet inşa etmekti. Bu yeni yapı Aden Limanı'nı, Sokotra Adası'nı ve Babül Mendeb Boğazı'nı kontrol ederek Kızıldeniz'le Hint Okyanusu arasındaki deniz ticaretini Birleşik Arap Emirlikleri'nin etki alanına sokacaktı. Bu plan Suudi Arabistan'ı çok rahatsız etti. Çünkü Riyad'ın asıl stratejik korkusu İran değildi. İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatma ihtimaliydi. Suudi Arabistan petrollerinin dünyaya açıldığı ana kapı Hürmüz'dü ve bu kapı her kriz anında Tahran'ın eline koz veriyordu. Bu yüzden Riyad yıllardır alternatif bir çıkış arıyordu. Haritadaki çözüm Yemen'in doğusundaki Mahra ve Hadramaut bölgelerinden geçerek Arap Denizi'ne uzanan bir petrol boru hattıydı. Bu hat Suudi Arabistan'ı İran tehdidinden bağımsız şekilde okyanusa bağlayacaktı. Ama eğer Birleşik Arap Emirlikleri destekli ayrılıkçılar bu bölgeleri kontrol ederse Suudi Arabistan'ın o hayati koridoru fiilen kapanacaktı. İşte bu yüzden Yemen, Riyad için bir dış cephe değil, ulusal güvenliğin kırmızı çizgisi haline geldi. 2025'in sonuna gelindiğinde ise Yemen'deki denge artık kırılma noktasına gelmişti. Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı Güney Geçiş Konseyi güçleri, Suudi Arabistan'ın stratejik petrol boru hattı için hayati olarak gördüğü Hadramaut bölgesine doğru genişlemeye başladı. Bu hamle Riyad açısından sadece yerel bir çatışma değil, doğrudan ulusal güvenliğe yönelmiş bir tehdit olarak algılandı. Aralık ayının son günlerinde tansiyon zirveye çıktı. Mukalla Limanı çevresindeki hareketlilik iki müttefikin artık sahada birbirini test ettiğinin işaretiydi. 30 Aralık gecesi Suudi Hava Kuvvetleri'nin liman bölgesindeki bazı konvoyları hedef alması, Körfez içindeki çatışmanın açık bir güç gösterisine dönüştüğünü ortaya koydu. Mesaj basitti. Yemen sahasının kontrolü konusunda son sözü Riyad söyleyecekti. Bu hamlenin ardından Suudi Arabistan, Güney Geçiş Konseyi liderliği üzerinde yoğun bir baskı kurdu. Riyad, konseyin tamamen kendi çizgisine girmesini ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden kopmasını istedi. Bu çağrı karşılık bulmadı. Bunun üzerine Suudi Arabistan, kendi desteklediği yerel güçleri ve yeni oluşturulan ulusal kalkan birliklerini devreye sokarak sahadaki askeri dengeyi hızla değiştirdi. Kısa süre içinde Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı unsurlar geri çekilmek zorunda kaldı. Güney Geçiş Konseyi'nin askeri ve siyasi manevra alanı daraldı ve örgüt fiilen parçalanma sürecine girdi. Abu Dhabi'nin yıllardır inşa ettiği Güney Yemen projesi Suudi Arabistan'ın doğrudan bir müdahalesiyle büyük bir darbe aldı. Yemen'de yaşanan bu gelişmeler artık iki ülke arasında örtülü bir rekabet değil, açık bir güç mücadelesi başladığını tüm bölgeye ilan etti. Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki çatışma sadece Yemen'le de sınırlı kalmadı. Rekabet Afrika'nın en kırılgan ve en stratejik bölgelerinden biri olan Sudan'a ve oradan da Kızıldeniz hattına da yayıldı. Sudan iç savaşı bu iki körfez gücünün farklı taraflara yatırım yaptığı bir vekalet savaşına dönüştü. Suudi Arabistan, General Burhan'ı, Birleşik Arap Emirlikleri paramiliter hızlı destek güçlerini ve liderleri hem finanse etti. Bu rekabet Afrika boynuzuna da sıçradı. Yemen sahasındaki gelişmeler nedeniyle Somali, Eritre ve Cibuti gibi ülkeler Körfez'deki güç mücadelesinin bir uzantısı haline geldi. Liman anlaşmaları, askeri üsler ve güvenlik işbirlikleri artık sadece ticari değil, doğrudan jeopolitik hamlelerdi. Körfez'de başlayan çatışma böylece Kızıldeniz ve Hint Okyanusu hattına uzanan daha büyük bir mücadeleye dönüştü. Gelinen noktada Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ittifak artık eski anlamını yitirmiş durumda. Bir zamanlar ortak düşmanlara karşı omuz omuza duran bu iki ülke bugün aynı coğrafyada, aynı ticaret yollarında ve aynı nüfuz alanlarında birbirlerinin karşısına çıkan iki rakip haline geldi. Muhammed Bin Selman, Suudi Arabistan'ı bölgenin tartışmasız lideri yapmak istiyor. Ekonomisinden enerjiye, askeri gücünden lojistiğe kadar her alanda Riyad merkezli bir düzen kurma hedefi var. Muhammed Bin Zayed ise yıllar içinde inşa ettiği deniz aşırı ağları, liman zincirlerini ve vekil güçlerini kaybetmemek için direniyor. Bu yüzden önümüzdeki dönemde
bölgelerde açık bir savaş görmek zorunda değiliz. Ama her petrol kotasında, her liman ihalesinde, her Afrika ve Orta Doğu krizinde bu iki ülkenin birbirinin alanını daraltmaya çalıştığını göreceğiz muhtemelen. Körfez'de artık ortak masa yok. Herkes kendi sandalyesini kapmaya çalışıyor. Yani kısacası Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılmıyor. Masa devrildi ve devrilen masanın uzak gelecekte bile yeniden toparlanma ihtimali yok gibi görünüyor. Allah'a emanet olun.